Khab tu siab. Kwv tub Vam Ntxawm, yog hais tias koj tau tua xias koj cia li lees zoo zoo, tub cov tij neeg no muaj lub qhov pab koj, yog tias koj tsis qhia li mas tus tij laug yuav muab koj ntaus tuag los. Yeej pab tsis tau koj li lawm. Koj ntsia kom nws qhia, ntaus ntxiv kom nws qhia thiab. Tab ua ntawd ntawd los ob lub, ob qhov ntsws. Ib ob peb. Muaj qhov tsis pleev tus ntsuab ntsuab mas, muab nrog koj npuav ntawm qhov ncauj ua ob ob. Qhov nws ntaus ni ob. Ces koj muab qhov nrog qhov zuaj zuaj los koj muab coj pleev lub plhu kom nws ntsuab. Yog hais tias koj tau tua xias, yog hais tias koj tsis lees thiab, Ua vov seb, ua vov seb, ua vov seb. Tau tib tug li os. Hlob, hlob, lees, koj mus tes nyob moos mas nas teb, koj mas nas teb los? Nyob kwv teb ua teb. Koj yog mas, yog koj nyob tau mas nyob no, koj cia tshuav no tag yog. Es mus tshuav lwm teb koj, tshuav tiag na. Hnub no mas ib yam nej los nyob no ib hnub no tag nrho li thiab los yuav muaj ntsej muag nyob no na? Yog li ces mej tsuas ua ntej ib tag no teb tawm.